Nyob zoo rau peb ib tsoom Hmoob sawv daws. Ntawm no kuv yog Phos Vaj, kuv rov qab tuaj tham txog peb tib neeg lub hlwb uas peb txoj kev xav, kev ua, kev coj, kev ntshaw ntawm peb Hmoob lub neej. Kuv tsis paub lwm haiv neeg zoo, kab txiv yeej txawv tsis deb, tab sis kuv tsuas los tham txog niaj hnub nim no peb cov Hmoob lub hlwb tuaj nyob rau lub teb chaws no xav li cas, rau li cas, ua li cas, coj li cas. Niaj hnub no cov neeg txawj neeg ntse, lawv yeej ua li qhov lawv kev kawm kev pom deb, lawv thiaj li coj li qhov lawv mus kawm. Xuaj cov txhaub laus tuaj sab ntuj tim ub tuaj xyoo 75 txog rau niaj hnub no, nws muaj tsis tau ib yam dab tsi los rau nws tus kheej nyob rau lub ntiaj teb no. Yam neeg ntshaw tshaj plaws na peb Hmoob tam sim no nej mloog seb yog li cas. Qhov kuv pom thiab kuv tshawb fawb ces qhov loj thib ib ces peb Hmoob ntshaw ua tus coj na, ntshaw ua tus loj na, ntshaw ua tus kawm ntawv qib siab na. Ces peb Hmoob lub hlwb no tab tom dhia los ncaj rau lub sij hawm uas Amelikas tias menopause stage no, ces nws thiaj li vwm vwm npab npab na, ces cov xyoo 75 thiaj rov qab los dag ib co txhaub laus, laus tshaj qhov laus na, hais tias yuav muaj teb muaj chaw, yuav muaj liaj ia nrog luag nyob, UN thiab Amelikas mas nws yuav tu teb tu chaw rau peb Hmoob, yuav mus muaj ib daim av. Qhov no qhov cov txhaub laus tuaj 75 tuaj rau lub teb chaws no vwm npab na. Ces nws mus txiav ris tsho ib co, muaj ntau ntau pab ntau pawg na, ib pab mas yog Hmoob teb chaws, ib pab mas yog Hmoob state, ces ib pab ces yog cov Hmoob poj yawm txwv txoob los yog poj yawm txwv koob, ces ho muaj ib pab yog uas cov Hmoob ntshaw ua nom na, es mus hnav ris tsho nais phoo nais phan tej no na, uas dag peb Hmoob. Tseem haib tshaj cov Amelikas uas ib txwm ua nom ua tswv tom tub rog cov tau peb cov Hmoob mus hnav cov ris tsho li no. Ho muaj ib co mas ntshaw daim degree na, ces nws twb tsis pom nws kawm ntaub kawm ntawv qhov twg thiab tsis pom nws ua tau na, ces nws cia li hu tus kheej tias nws yog doctor li no rau li no na. Ces nws twb tuaj dag rau Hmoob teb chaws nyob rau lub teb chaws Amelikas no ib nrab hais tias kuv mas tag qhab doctor npaum ub npaum no. Qhab ntawd qhov peb cov Hmoob lub hlwb tab tom vwm vwm npab npab, Amelikas tias abnormal psychology na. Nws xav tias zoo ntuj qub qab ces nws dag no ces Hmoob ntseeg, tab sis tab tom ua rau cov Hmoob hluas tias nim no lawv pom lawv xav luag thiab lawv poob ntsej muag rau Hmoob na. Ces qhov no qhov uas peb cov Hmoob nws lub hlwb no tab tom vwm vwm npab npab ces cov chemical balance nyob rau nws lub nrog cev no cov roj ntsha khiav tsis zoo mus rau saum nws lub hlwb ces nws tab tom vwm vwm na. Leej twg hais nws ntau ces nws tawm tsam li os. Mas nej yeej pom ua ntu zus nyob rau saum xov tooj cua los yog YouTube no ces peb mus hais qhov zoo los nws mus hais qhov phem. Koj hais nws ces nws hais ob peb tuaj, koj hais ob peb ces nws hais tsib rau xya yim tuaj rau koj, ces yeej tsis muaj xaus, tsis muaj hlub, tsis muaj xaus li. Peb Hmoob mas ntshaw ntshaw ua pov thas pov thi, ntshaw ntshaw muaj nyiaj txiag, ces nws tuaj tshaj tawm hais tias nws muaj nyiaj qhab npaum li no, nws yog tus pov thas pov thi no. Yog li peb cov Hmoob lub hlwb no tab tom poob rau lub qhov uas cov hlwb no tsis normal na. Mas yuav kom paub txog Hmoob lub hlwb no kom zoo tshaj no ces peb yuav tau ua ib yam li cov Amelikas na. Lawv muab ib tug criminal uas raug txim tuag no, lawv muab coj mus phais hlwb, kuaj seb nws cov hlab hlwb saum uas taub hau no muaj ntau puas tsawg txoj, yog vim li cas cov qhov chaw uas cov roj ntsha no sib tsoo ces nws thiaj li coj li ntawd. Kuv tham me me no rau peb Hmoob coj xav txhob tham ntau thiab, rau qhov yog tham ntau ces zoo li cuag li yus rov qab rhuav yus haiv Hmoob, tab sis nws tsis yog peb Hmoob vwm xwb, luag haiv neeg yeej vwm thiab, tab sis peb tsis paub txog luag kab li kev cai ces peb tsis paub txog, peb xav tias lawv normal tab sis lawv tsis normal li thiab. Hu peb tib neeg nyob ntiaj teb ces tib co tsis normal tag na. Cov meej pem ces nws nyob twj ywm xwb, cov tsis meej pem mas mus qw rau ub rau no, nws zoo li ntawd xwb. Ib puas tus no thiaj muaj ib tug thiaj qhia qhov tseeb thiab qhov ncaj xwb. Xeeb Coob ces tib co neeg dag ntau xwb. Kuv muab tham qhia no rau peb ib tsoom Hmoob tuaj kawm txog neeg lub hlwb. Kuv yuav nrhiav cov duab uas txog ntawm neeg lub hlwb thiab cov qhov uas cov hlwb no los sib tsoom es ua rau tib neeg vwm npab na. Kuv qhov experience yav tas los wb professor nws hais txog tias tsiaj, neeg, npliab, cov hlwb no mas yog koj yuav kawm tib qho ntawd coj los focus rau qhov ntawd mas koj siv sij hawm ntev heev los kawm koj thiaj paub txog tag nrho tus tsiaj los tus neeg los tus npliab lub hlwb qhov kev xav. Kuv mus quote ib qho lus los ntawm tus professor nws hais tus researcher es tus nws lub npe hu ua Pat Love, nws ua nws qhov research txog tus tsiaj lub hlwb. Hu ua ib tug aub no mas koj yuav kom nws mloog lus mas koj txhob pub nws tsau tsau. Koj yuav tsum cia nws tshaib plab, koj yuav tsum khoo nws, koj xav kom nws ua li cas koj muab me me rau nws noj, nws thiaj mloog lus. Yog tus dev na los yog tus aub na koj pub tsau tsau koj hais nws tsis cuag pob ntseg koj thiaj tsis mloog koj lus. Qhov no yog qhov ntawm tus researchers es lub npe hu ua Pat Love no nws qhov research yog ntawd. Hais txog tus liab lub hlwb thiab tus neeg lub hlwb, kuv tsis nco qab tus researcher ntawd lub npe lawm, ntev ntev twb tau 30 xyoo no kuv tsis nco qab lawm. Neeg lub hlwb no mas cov roj ntsha khiav saum lub hlwb saud yog nws muaj pes tsawg txoj, lawv muab tus neeg thaij ciaj ciaj es muab lub pob txha taub hau ntawd dawj tawm. Lawv muab neeg cov hlwb saud nws muaj ib co hlab ntsha zoo li cov xaim fais fab, txoj liab txoj xiav txoj zoo li cas los muaj. Lawv muab coj sib tiv qhav los sib tiv toj rau cov xaim na, rau txoj no rau txoj no, txoj no rau txoj no ces ua rau tus neeg chim, tu siab, quaj, npau taws, zoo siab, nws yog li no na. Kuv qhia me me no rau nej xwb, vim tias yog xav paub ntau ces nej mus tshawb fawb yuav tsum muaj nyob rau hauv lawv kev qhia nyob rau hauv. Kuv yuav tham me txog rau ntawm uas peb Hmoob txoj kev uas koj pw koj ua npau suav. Tej zaum muaj tej co kuj yog li cov laus lawv tham thiab, yog koj npau suav es tsis zoo nkauj rau koj es koj muaj qhov teeb meem tswv sim, tej yam ntawd kuj muaj tej qhov uas sign, qhov sign uas qhia koj yeej tseeb thiab. Tab sis qhov no unpredictable li Meskas hais na, mas peb ua tib neeg nyob, peb Hmoob tsis tau paub txog ntawm lub hlwb. Peb Hmoob xav tias yog koj tsaug zog lawm ces koj npau suav, qhov ntawd yog thaum koj tsaug zog koj lub hlwb nws relax, ces koj cov chemical nws khiav saum koj lub hlwb rau ntawm ti nkaus rau ntawm ko taw rov qab mus rau saud. Yog tias hnub twg koj lub cev no nws transmit tsis tau cov roj ntsha rau saum koj lub hlwb lawm na, ces koj kawg tuag xwb na. Ces koj lub cev txhav tas ces koj lub cev, lub hlwb tuag ces koj lub cev tuag lawm xwb. Mas peb kuj muaj qhov uas tas tas kuv tias unbelievable qhov uas tus npau suav na no mas, yog koj muab hais rau faim ntsuj plig no ces koj tsaug zog ces koj tus ntsuj plig pais lawm, tab sis Meskas tias koj lub brain relax, qhov no unpredictable na. Mas kuv muab tham me me rau peb sawv daws kawm. Tej zaum cov neeg kawm lawv paub ntau tshaj kuv, tab sis kuv tsuas tham li paub thaum ub kuv kawm xwb. Tam sim no cov tiam 21 cov hluas nim no lawv ntse tshaj thiab kawm tob tshaj, lawv paub ntau tshaj kuv, txhob zam lub txim pub rau kuv. Mas peb tsis yog robot, peb yog human, peb yog animal, peb yog cov uas Amelikas hais tias peb yog smart animal na, lawv thiaj tis lub npe rau peb tias human no. Ho cov uas tsiaj mas lawv hu animal. Animal no mas nws tsis yog tias ib yam tsiaj, animal no mas ntau ntau hom tsiaj na, nws muaj cov uas cold blood, ib yam li cov ntses, cov nab, cov qav, cov no yog cold blood na. Ho cov tuaj plaub txhiab li peb ces lawv hu warm blood no na. Mas ntau ntau hom tsiaj, tab sis peb yog cov smart animal ces lawv muab tis lub npe hu ua human no xwb. Es hnub no kuv muab tham me me rau peb sawv daws kawm. Yog tias nej nyiam mloog txog qhov no, nej ntseeg kuv thiab tsis ntseeg los nyob ntawm nej, kuv yuav tsis yuam kom nej ntseeg kuv tias cov kuv hais no yog 100% los tsis yog dag xwb. Kuv muab los tshawb fawb los ntawm lawv cov neeg kawm ntawv qib siab cov lawv teev tseg cia coj los tham me me pub peb sawv daws. Yog koj tshawb fawb kom tob tshaj no mas tsis muaj hnub xaus thiab tsis muaj hnub kawg na. Koj kawm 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 thiab koj tshawb fawb los qhia mas ib co neeg yuav nkees mloog thiab tsis xav paub txog tej no thiab. Ces hnub no kuv muab coj los tham qhov no, thaum ntej no kuv mam muab coj los tham txog qhov tias yog yus tsaug zog lawm es yus tus npau suav no ho nrog nruab dab ntub mus rau lwm lub ntiaj teb. Qhov no kuv mam mus tshawb fawb qhov no seb leej twg yog tus mus khoob kab txog tej no na. Mas kuv tus kheej kiag kuv twb tsis tau paub txog qhov no thiab. Es kuv muab coj los tham rau peb ib tsoom Hmoob sawv daws. Cov neeg mas ntshaw ntshaw los cia nws ntshaw thiab, cov neeg vwm los cia nws vwm thiab. Thaum peb cheem tsis tau lawm ces kav liam nws vwm nws xwb. Yog thaum cov neeg sab nraud li Amelikas los yog li haiv neeg hais txog cov neeg no rau peb ces peb hais tias cov neeg no tsis yog ib co normal lawm xwb. Ces kuv tsuas los ntsib nej no xwb. Yog nej nyiam thiab no ces thov nej pab kuv tso ntiv tes thiab share thiab comment thiab ho qhia nej cov tswv yim, nej txoj kev xav pub rau kuv thiab es kuv ho xav kawm peb txhua txhua haiv neeg txawj ntse na. Sib ntsib dua.